Teng mơ chưng mơ Pachao mơ gon ni gsu kamlang chai i. Teng mơ Pachao chưng mơ gon ni gsu kamlang chai u bươn lơ qua briang. Teng mơ am mơ briang. Tu yang ah chim kưn mê gon, gon nim. Ah khuman leo na thưk accident. Yong ma yo rot. Tai hem na rot. Sơmdot na. Yeng na. Sơrgok na da hung mo. Te kon hnưm na ko yat da mương gini. Te hnong yo teng wiak, smut da Wiang Chan sa. Gon ko phodi tho mok gơ. An gơ i gai. Kon hnưm mê, khuman mê thưk accident, ນັ້ນຄືອຸບັດຕິເຫດ ລົດຕຳ ຈຸນັກ. Te ko hnong husik loh. Ma yong yo hơp luch. Tai hem yo. Te na hnong am da sa chư. Hnong am da bo rñưm. Mat na yat yeng. Nya mơ do. Khuman u chi gai. Ai seng sa, sung mơ ai seng chi gai. Nya mơ ai seng chi gai, nya mơ ai seng chi gai. Gơ ko khap lôt te gai khop nai. Sa kon hnưm de. Pho no srong hup an gơ de. Gơ an huna, huna, gai chum. Yo rot pap. Mơ ko wer yang na, gơ rơmngam gơ nyang gut. Chap loh na. Ơi hem. Ya phon ơi. Su su hem. Pachao yat brom ba. Ô rot khi leo. Ô yat brom ba. Ba chu ô ko chu. Ba puat ô ko puat. Khron ba su ưm hem chap ti kơmban sơrgok kơntuar. Na areng lơm a. Areng lơm a. Prabơi yong ma sam. Gi khư Pachao su kamlang. Teng mơ pho gơ rak i. Pơ ngưan khai. Gơ rak manut. Khana i mơ gon khat kamlang, khana i mơ gon map, khana i mơ satru gơ, gơ hnong rak. Te tha i rak gơ, le i sưa dưm gơ le rak gơ, nam mơ gơ chi rak i. Le nam mơ gơ chi huang i. Ton no de chơndrô tok ti tok jương. Tok ban mơ ô rak nam ni. Kơrmel no meh. Chơndrô ni mam hlien chdir nam mơ. Phra Yêsu lo sa ô rak bo nam ni. Mam phriech hlien nam mơ ô rak bo nam ni. Leo yong u da song kang khen da nưng ô rak bo nam ni. Rot chut gi ô rak bo. Am mơ den ploh hoi lao sa de rak. Ti ô yang khi kơ. Pho ô rak. Rak. Am mơ bo blia, bo her, bo slat, bo keng, bo rmang, mơ chau mơ nai, pei am. Bo mơ gon de ô. Ô sang khưan khai khai ô. Le ô nhom thi chi de siwit de le mam de lek bo. Ô rak, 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 rak. I love you, I love you, I love you, I love you. Ô rak bo, ô rak bo, ô rak bo, ô rak bo. Nam ni rưn. Am ah mơ chi lao mak, athibai mak. Rak. Rak am ah mơ chi athibai, am ah lak kan, am ah het phon mơ, le ko am ah thit sidi mơ. Rak. Hôi. Salap Pachao. Gi khư su kamlang. Tha i khao chai Phrachao le sưa Phrachao, dưm Phrachao, sa Phrachao rak i nam mơ. I am han phưa gle, am han phưa kambra, am han phưa kon. I phi nong yo gle ni pok ni ki han. Na am han phưa gle, phưa kon, phưa briang. Na han pho gle ni pok. Gle jơ, gle nhunh. Gi khư lương khong man. Phi nong ơi, kho Phrachao meta i. Kho Phrachao song nam i. An i nơng khwam rak ta Phrachao. Sanan achan Polo ching lao hưn si Philippoi bot 4 kho 13 lon mơ: O samat su kap thuk sing bươn doi pha ong phu song su kamlang o. Le o ko teng bươn mak neo. O teng bươn mak neo. O su. Am sndrut yo kon hnưm thi mơ kambra o. O su. Am hen ke mia, hen ke kabul. O su. Am lak, am lơch, am lôp. O su. Am bơ ya ma ya sar, am khi lao mau ya. O su am hen ke tua. O su am pun khư khi ong. O su bươn lôch jum neo. Neo gơ mơ gơ sua. Neo gơ mơ chi thamlai siwit o. Neo mơ chi ten o tok tam. Chi an o trtech kap Phrachao, an o yoh sawan. An o rak kambra, rak kon, rak phi, rak nong, rak yong, rak ma, rak tai, rak hem, rak prathet sat, man mương. O cha su. Ni khư khwam mai mơ neo ni. O samat teng lôch jum neo bươn, phro Phrachao su kamlang. O teng bươn jum neo, phro Phrachao su kamlang. Ni khư phra kham Phrachao thi i chi hian bram yo phơm tơm thi achan Polo lao. Kho an bo tit tam nhang. Khop chai bo kôt share kôt like le khop khai. Le ko samai lơ lôch jum gon kon kơmon tu sri liat jum mon jum heng. Khop chai thi bo miang lai kan siwit gi no ak khwam wang. Ak khwam wang. Teng mơ Phrachao ching mơ gon su kamlang i bươn. Am mơ briang mơ bang. Mươn o lao yong ma, tai hem, le khu man kon hnưm thi di rak, rak yo. Selek guñ mat areng. O chi an phi nong di nang sư Pheng Salasơn, bot 103, kho 10. Wang an phi nong de. Teng mơ Phrachao ching su kamlang i bươn. 1 ພະອົງບໍ່ໄດ້ລົງໂທດພວກເຮົາຕາມທີ່ສົມຄວນ ຫຼືບໍ່ຕອບແທນໃນການບາບແລະຄວາມຜິດດ້ວຍ. ຟ້າສະຫວັນສູງເໜືອແຜ່ນດິນໂລກຫຼາຍເທົ່າໃດ ພະອົງກໍຮັກຜູ້ທີ່ຢຳເກງພະອົງສູງຫຼາຍເທົ່ານັ້ນ. Gi khư hro lao de Phrachao. ຟ້າສະຫວັນສູງເໜືອແຜ່ນດິນໂລກຫຼາຍເທົ່າໃດ Lawang kap pte jong cha nam mơ. Bi ah khop khet. Ya. Phra-ong ko rak i mak nam ni. ທິດຕາເວັນອອກໄກຈາກທິດຕາເວັນຕົກເທົ່າໃດ ພະອົງກໍຍົກການບາບຂອງພວກເຮົາໄປໄກເທົ່ານັ້ນ. Mat bri gut ja chak mat bri hlian nam mơ. Phra-ong ko yok hro map i hlong. Achan Doctor Billy Graham lao dang mơ. Am ah mơ thi Phrachao chi hlong. Te am mi neo gơ hlong bươn. Nan khư gơ hlong map thi gơ aphai leo. Khak lơm khak. Gơ hlong map thi gơ aphai leo. Mơ gơ aphai David de, gơ bi wer gai lao mơi bat. Bi ap mơi bat. Ya. Thi gơ lao. Gơ hlong. Yes. Gơ hlong. Te i am hlong. I le panha am hlong. ທຳໂທດເດເອງ ນ້ອຍໃຈເດເອງ ຊຶ່ງເດແຕງພລາດພລັງ. ແຕ່ ສຳລັບ ພຣະເຈົ້າ ເກີ ໂລງ ຕໍ່ ເຢາະ ພໍ່ເມດຕາກະລຸນາລູກໆ ຫຼາຍເທົ່າໃດ ພະອົງກໍເມດຕາຜູ້ທີ່ໃຫ້ກຽດພະອົງຫຼາຍເທົ່ານັ້ນ. Samkhan khư i an kiat Phrachao. Gon thi an kiat Phrachao. I chi teng mơ chi an kiat Phrachao? Phi nong chu nơng hư nhang brom yo. Tha bo tit sanit kap o, le tit sanit phrawachana phrakham de o, le an phrakham gani hman u na sivit i, le rak yo le yo, gani le i teng an kiat Phrachao. Mưa i an phrakhamphi le mech bang thet bang son lao, ha lơch, ha lak, ha lup, ha pun khư, khi ong ha ưak, ya ma, ya sar, ha hoi kon hnưm kon klam, ha pun khư, ha khi ong, ha hen ke tua, thawai 10% yo namatsakan Phrachao, le an phrakhamphi athithan, joi yo le yo, yang ma boi kon rok bok lưk kơ, hoi i le teng i an kiat Phrachao. I khaorop Phrachao, i napthư Phrachao, i sưam yang Phrachao. Ngai lăm ngai? Ngai. Te chi chai teng yak. Kho Phrachao meta i. To yo la mơ. ພະອົງຮູ້ດີວ່າພວກເຮົາຖືກສ້າງມາຢ່າງໃດ ແລະຈົດຈຳໄວ້ວ່າພວກເຮົາເປັນພຽງແຕ່ຂີ້ຝຸ່ນດິນເທົ່ານັ້ນ. Le Phrong ko nơng saphap de i, le ko nơng khrongsan de i, le ko nơng si i long mơ gai. Yat long mơ gai, le sang chak mơ, le yat neo mơ, le tongkan mơ, Phrachao ko an. Chơmbro tongkan chơmkưn, chơmkưn ko tongkan chơmbro. Yong ma tongkan kon, kon ko tongkan yong ma. I khư Phrachao nơng khrongsan de i, sivit de i. I thưk sang gai chak boh chak pate. Jơmư ki 80% loh i mơ ôm ploh. Han pap u lơi, yam war heng hai si. Phi nong ơi, pho mơ Phrachao mot pate gai. Kho Phrachao meta, gơ nơng gơ khao chai. To yo. ສ່ວນມະນຸດນັ້ນຊີວິດຂອງພວກເຂົາເໝືອນຕົ້ນຫຍ້າທີ່ເກີດແລະບານເໝືອນດອກໄມ້ຕາມທ້ອງທົ່ງນາ. Manut i mưan rang sa-ong. Bưt nưng ko sruñ yo. U 70 plai pi sruñ leo. Sruñ leo. Ơi, ayu 10 plai pi yơ. Sao num, 20 pi, 20 plai, 30. Bao hư. Lang ini 40, 50, 60, 65, 70. Lơm yo. Sigi yo hong mo si. Phi nong huñ ki. Kuat mam. Nam da plian ki. Kuat mam. Doctor tok chai. Ô, achan khrap. Bawan achan makwa khrang kon. Khrang kon 115, 116. Ton ni 120, 120. Ta bai bơ neo hi ia. Lo ple khung, u bơ ple khung, bơ tơloi. Ô, yo gini antalai man yo galo. Ya. Chi bươn de lop namtan. Yes. Gini khư khrongsan de i. Sưng bang am yar mơ. Ngân 11 chi kuat ik tưm. Sa. Chi makwa ni bo? Tha makwa ni chi bươn bơ ya galo. Ni khư Phrachao nơng. Mo ko nơng. Kuat mam. Kuñ. Aya. Le Phrachao heng chi guñ lam guñ. Doctor kuat mam khrương thi bang khôn khua. Bo nong nương, le Pachao cham nương wa. ສ່ວນມະນຸດນັ້ນ ຊີວິດຂອງພວກເຂົາເໝືອນຕົ້ນຫຍ້າທີ່ເກີດແລະບານເໝືອນດອກໄມ້ຕາມທ້ອງທົ່ງນາ ແລ້ວລົມກໍພັດແລະເຮັດໃຫ້ສູນຫາຍໄປ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເຫັນຮ່ອງຮອຍມັນຕໍ່ໄປອີກ. Rang ña phang, rang gi rang gơnai, mưa drơi hur lĕ wa lach yo. Bi nơng sa gơ gai long mơ̆, lĕ gơ yo khruk ar mơ̆. Siwit i, loh i, lam i, sukhaphap i, em ni. Yo sok bi bưp. Long lam han bơ̆n 100 pi sok nong bưp bo. Bi bưp. Bi bưp. Chi ang ko chi pưai luch. Tha u na kơndrum simen ko chi nong lưa simen. Chi ang ko nok luch. ໂຄງສ້າງ de i Phrachao nơng. ແລ້ວລົມພັດແລະເຮັດໃຫ້ສູນຫາຍໄປ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເຫັນຮ່ອງຮອຍມັນຕໍ່ໄປອີກ ແຕ່ຄວາມຮັກຂອງອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າດຳລົງຢູ່ສືບໆໄປ ສຳລັບທຸກຄົນທີ່ຍ້ອງຍໍໃຫ້ກຽດພະອົງ ແລະຄວາມຊອບທຳຂອງພະອົງກໍດຳລົງຢູ່ຕະຫຼອດທຸກຊົ່ວເຊັ່ນລູກເຊັ່ນຫຼານ ເຊັ່ນລູກເຊັ່ນຫຼານ ຕະຫຼອດ. ຄວາມຮັກ de Phrachao to i ຕະຫຼອດ yo, ຕະຫຼອດ yo, to je to kon jor jer. Te i amơ̆ nơng ni rak yo. Pho chi bươn yo gi gơnai, chi de gơ hô gơ đưng, pơñot sân tua. Lăng jak ni pich, am bươn lĕ pich. Bươn phiêng pho ko pich. Mươn Yuđa Iskariôt rach Pha Yêsu 3 pi 4 nươn. Ô Yang, jam bươn hmơh tech gơ mah. Mep gơni. Am ưt gon mươn Yuđa tech wiak Phrachao, tech phi nong bơ. Phrachao amơ̆ neo ni. ຄວາມຮັກ de gơ ຕະຫຼອດ yo, ຕະຫຼອດ yo. U phumchai sơrmơ. Khon i ah ຄວາມຮັກ de Phrachao to yo lĕ yo. Tha i ah ຄວາມຮັກ de Phrachao, chi lao ngai, chi lao am yak. Gon ah ຄວາມຮັກ de Phrachao lao ngai, am lao yak. ຂອບຄຸນ Phrachao. ຕະຫຼອດທຸກຊົ່ວເຊັ່ນລູກເຊັ່ນຫຼານ ຄືເປັນຂອງຜູ້ທີ່ສັດຊື່ຕໍ່ພັນທະສັນຍາຂອງພະອົງ ແລະຂອງຜູ້ທີ່ເຊື່ອຟັງຂໍ້ຄຳສັ່ງຂອງພະອົງ. ຂອບຄຸນ Phrachao. Năp nơ lĕ ພະວະຈະນະ Phrachao Pheng Sanlasơn bôt 103. Chi gai yeng pram yo dah Philippoi bôt 4 kho 4, kho 14, kho thôt. Bôt 4 kho 14. ເຖິງປານນັ້ນກໍເປັນຄວາມກະລຸນາຂອງເຈົ້າ ເຖິງປານນັ້ນກໍເປັນຄວາມກະລຸນາຂອງເຈົ້າທັງຫຼາຍທີ່ໄດ້ຮ່ວມທຸກກັບເຮົາ. ພວກເຈົ້າຊາວຟີລິບປອຍເອີຍ ພວກເຈົ້າກໍຮູ້ດີຢູ່ວ່າ ການປະກາດຂ່າວປະເສີດໃນຄັ້ງທຳອິດນັ້ນ ຄືເມື່ອເຮົາໄດ້ຈາກແຂວງມາກິໂດເນຍໄປນັ້ນ ແມ່ນພວກເຈົ້າຄຣິສຕະຈັກດຽວເທົ່ານັ້ນທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອເຮົາ. ມີແຕ່ພວກເຈົ້າເທົ່ານັ້ນທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມໃນລາຍໄດ້ລາຍຈ່າຍກັບເຮົາ. Pho lĕ năm kơ. Kho Phrachao uai phon ພະວະຈະນະ ພະຄຳ Phrachao, uai phon tuk gon hmiang ພະຄຳ Phrachao ăn bươn đei rap sukhaphap khemkheng, chitvinyan khemkheng, sati panya, khwam khauchai lĕ akan pienpeng siwit. Athithan khro sati panya khanoi de, khro amnat phalang lit det de Phrachao năm pha i. Athithan nai chư Pha Yêsu Krit Chao. Amen. ເຖິງປານນັ້ນກໍເປັນຄວາມກະລຸນາຂອງເຈົ້າທັງຫຼາຍທີ່ໄດ້ຮ່ວມທຸກກັບເຮົາ. Ư khop chai phi nong Philippoi thơng khwam karuna de no, khwam rak de no, khwam sia sala de no. Athithan phak kơmul joi, a suan ruam dah kan rap sai Phrachao. Gơ athibai khơ yang kho 15. ພວກບໍຊາວຟີລິບປອຍເອີຍ ພວກເຈົ້າກໍຮູ້ດີຢູ່ວ່າ ການປະກາດຂ່າວປະເສີດໃນຄັ້ງທຳອິດນັ້ນ ເກີເລີ່ມປະກາດ ເກີເລີ່ມແຕ່ງວຽກພະເຈົ້າ ເປັນທາງການ ເປັນຂະບວນການ ລະແມ່ນ ຄືເມື່ອເຮົາໄດ້ຈາກແຂວງມາກິໂດເນຍໄປນັ້ນ ແມ່ນພວກເຈົ້າຄຣິສຕະຈັກດຽວເທົ່ານັ້ນ ທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອເຮົາ. ເມື່ອໂອຮຽນຈາກແຂວງມາກິໂດເນຍ ຄືເມືອງຟີລິບປອຍກະແລະ ເມືອງເມືອງເອກ ແລະແຂວງເມືອງແຂວງມາກິໂດເນຍ ແລະເມືອງເມືອງຟີລິບປອຍ ຢະ ເໝືອນບາງແຂວງຫື ຢະ ເມືອງກໍຕ່າງ ແຂວງກໍຕ່າງ ທຳນອງນີ້ ຢະ ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ເມືອງຫ້ວຍຊາຍ ເນຍ. ສະນັ້ນ ຕ່າງເຢາະ ອຳເມີ ເມືອງກົນຈອຍ ລາຍຮັບລາຍຈ່າຍ ກໍຕ້ອງອາລາຍຮັບ ກໍຕ້ອງອາລາຍຈ່າຍ. ຖ້າອຳອາລາຍຮັບ ກໍເປີລາຍຈ່າຍ ຖ້າກໍເປີລາຍຮັບ ກໍເປີລາຍຈ່າຍ. ຫາຈິຈ່າຍ ຈ່າຍ ຫືອຳອາແນວຮັບ ຈິຈ່າຍແນວເມາະ? ອາຈານເປາໂລລະບອເມືອຄຣິສຕະຈັກຕຣານ ແລະເມືອຄຣິສຕະຈັກທຳອິດຕຣານ ແລ້ວກໍຈອຍຕະຫຼອດຢໍ ຈົນມື້ກໍຈິຈາກໂລກ ຈົນມື້ກໍຈາກໂລກຢໍ. ແລະເມືອຄຣິສຕະຈັກກີ ຈອຍລາຍຮັບລາຍຈ່າຍ ອີເດ. ເມື່ອມີຄົນບໍ ຈຸອາສວນ ຈອຍຄຣິສຕະຈັກ ອຳຄຣິສຕະຈັກອາລາຍຮັບ ແລະກໍອາລາຍຈ່າຍ. ອຳເມີເລິງຈິອາລາຍຈ່າຍ ຫอยເປີລາຍຮັບ? ຈິຈ່າຍແນວເມາະ ເມື່ອອຳຮັບ? ແລະຈິຮັບແນວເມາະ ຖ້າສະມາຊິກອຳຖວາຍ? ເບືອນ 10 ລ້ານ ອຳອັນເມຍລ້ານ ອັນກັນເມຍແສນ ແລ້ວຄຣິສຕະຈັກຈະອາກະມູລດຳເນີນວຽກແນວກະເມາະ? ສະກີກໍລົມອາຈານເມກົນ ເລົ່າເລື່ອງກີແຫຼະ ຄຣອນບໍ່ອາການຖວາຍ ຕ້ອງອາລາຍຮັບ ຈຶ່ງອາລາຍຈ່າຍ ຕ້ອງອາການເບີ ແລ້ວກໍອາການປ່ຽນ. ຖ້າເບີເບີ ອຳຮຽນກໍອຳເບືອນ ຖ້າຮຽນຮຽນຮຽນ ອຳເບີກໍອຳເບືອນ. ຕ້ອງອາລາຍເບີແລະອາລາຍຈ່າຍ ອາລາຍເບີແລະອາລາຍປິດ ທຳນອງນີ້. ການປະກາດຂ່າວປະເສີດໃນຄັ້ງທຳອິດນັ້ນ ຄືເມື່ອເຮົາໄດ້ຈາກແຂວງມາກິໂດເນຍນັ້ນ ແມ່ນພວກເຈົ້າຄຣິສຕະຈັກດຽວເທົ່ານັ້ນທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອເຮົາ. ເມີລຶງບໍນຳນີ້ ທັງໆ ກໍອາ ກາລາເຕຍ ໂກຣິນໂທ ໂກໂລຊາຍ ເທສະໂລນິກ ມາກຄຣິສຕະຈັກທີ່ອາຈານເປາໂລແຕ່ງ ຕາຄຣິສຕະຈັກກີ ຈອຍລາຍຮັບ ແລະກໍລາຍຈ່າຍ ລາຍຮັບ ແລະກໍລາຍຈ່າຍ ລາຍເບືອນ ແລະກໍລາຍປິດຈ່າຍ. ມີແຕ່ພວກເຈົ້າເທົ່ານັ້ນທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມໃນລາຍໄດ້ລາຍຈ່າຍກັບເຮົາ. ບໍນຳນີ້ ເໝືອນກັບເຮົາອຳເມີເຮືອງຕີໂມຕີ ອາເຍືອມ ບຣຽງເປີເຍືອມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກບັດ ອີອຳອາເຍືອມ ອີອາເຍືອມ ອາກໍຫານ ແຕ່ອຳອາເຍືອມຮັກ ເຍືອມເສຍສະຫຼະ ເຍືອມສັດຊື່ ເຍືອມເລີ ເຍືອມທອບລະຈູຣ ເຍືອມອຳເຫັນແກ່ຕົວ ເຍືອມເສຍສະຫຼະ. ພີ່ນ້ອງຟີລິບປອຍ ອາສ່ວນຮ່ວມດາລາຍຈ່າຍ ລາຍເບືອນ ແລະລາຍຈ່າຍເດອາຈານເປາໂລ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ. ເມື່ອເຮົາຢູ່ໃນເມືອງເທສະໂລນິກ ຂະນະທີ່ເຮົາມີຄວາມຂັດສົນ ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ສົ່ງຂອງໄປຊ່ວຍເຮົາຫຼາຍກວ່າໜຶ່ງຄັ້ງ. ເມື່ອໂອຢາກເມືອງເທສະໂລນິກ ບໍກໍສົ່ງຂອງຂວັນ ມາກກວ່າກະບາດບັດ. ຂະນະທີ່ເຮົາມີຄວາມຂັດສົນ ພວກເຈົ້າກໍໄດ້ສົ່ງຂອງໄປຊ່ວຍເຮົາຫຼາຍກວ່າໜຶ່ງຄັ້ງ. ຂະນະໂອຂັດສົນ ອາຈານເປາໂລຂັດສົນ Leo no ko song gai. Ăn gơ bưp da sing thi gơ tong kan. Khop khun Pha Chao. Kho Pha Chao met ta i thi chi bơ mi gôn ăn phu rap sai Pha Chao bươn đe rap khong phak chak i đôi hơrnhươm di i. Ăn no koi gai sadeng khwam khop chai mưan Pôlô teng. Kho Pha Chao uai phon. Ôi la mưn bo. Kho Pha Chao uai phon bưp yo me. Amen.